Ejo twari twagerageje gushikiriza ijambo n'impanuro, cyane cyane zirora ku ndongozi. None uyu munsi nta majambo menshi, ariko ni uko dusubiza amaso inyuma gusa tukaraba uruhombo twagize kubera ubukoroni. Uruhombo rwa mbere ni uko kuva batunyaze igihugu cyacu bakaza kukituganzamwo, umutima wo gukunda igihugu waragabanutse cyane. Baradutwaye igihugu, bakigira icibare cyabo, natwe tuba abakozi babo. Bica bituma umwe umwe wese kagatima ko gukunda igihugu gasubira inyuma, kuko biranazwi no mu ijambo ry'Imana. Imana yo nyene niyo yavuze ati: "Nihagera ko mutora umwami, muze mutore umwe muri mwebwe, ntimuze mwemere ko umunyamahanga ari we abarongora, kuko mutwawe n'abanyamahanga, ubwa mbere bobo baba ari abasuma, ntibakunda igihugu. Umunyamahanga ntazi imico n'imigenzo y'abenegihugu kugira ngo ayikingire." Biraboneka yuko rero twebwe igihugu cyacu bari bagitwaye. N'ikimenyamenya kugira mubibone neza, n'igihe bagiye barerekanye ko bagiye batagiye, kuko ahari itunga ry'Uburundi bagiye barinyegeje. Iyo baba bakunzi bari gusiga batubwiye bati: "Ehe, ikizobatunga kiri hajya." Ariko bagiye barinyegeje kuko bari bazi ko bazogarukaho bukera. Icya kabiri baduhombeje, baraduhombeje ubumwe bwacu. Kare Abarundi bari bunze ubumwe, bakemera Imana imwe, umwami umwe. Ahantu hose uzosanga atabuhojojo bw'ubwami buhari, uzoca umenya ko ari ihanga rimwe. Twebwe rero Abarundi twabaho kurya kw'inzuki mu muzinga, umwe wese yari afise icyo akora, tugasenyera ku mugozi umwe. Umwe icyo yatoye hariya, uwundi icyo yatoye hariya, tukagiteranirizako. Ariko kuva tunyazwe ico gihugu cacu, umwe wese waciye umenga uwutomboye agatongo kabaye gwiwe, akihahira. Icya kabiri twanyazwe umutima, akarangamutima k'intwaro ibereye. Kare twari dufise uburongozi buvyeyi. Umurongozi yari yumvamwo wenyene ko ari umuvyeyi. Ariko tumaze gutwarwa n'umunyamahanga, imyaka 59 yadutwaye, yari ariko aratuzimiza umutima kugira ngo umutima w'uburongozi kama ku by'Uburundi, kuba umuvyeyi, bizimangane. Murazi namwe yuko iyo umuvyeyi agize amacakubiri mu bana, umuryango wose uratatana. None natwe haje uburongozi budusanzaza, bugira nkunzi na nyagupfa, bica bituma n'abana batatana. Ingaruka zavyo ni uko abenegihugu batasubiye kubaha uburongozi, kubera babona yuko umurongozi atari umuvyeyi. Murumva yuko twahombeye kubera abo baba indongozi nyene bava mu benegihugu, umwe wese agatanga icyo afise. Udafise akarangamutima k'uburongozi buvyeyi, ntushobora kurongora abandi nk'umuvyeyi. Iyo utabarongora nk'umuvyeyi naho, haba kugambarara no kugayana, abantu baca baba ubusimbira hamwe. Ico caradukozeko cane. Hariho ikindi cadukozeko, akarangamutima ko gukora nk'uwikorera ngo duteze imbere igihugu. N'uno munsi murabe neza, hariho abacifata nk'abacangero, bakora umenga bariko bakorera mu murima w'uwundi, mw'itongo ry'uwundi. Ugasanga rero ingorane zidushikira z'ubukene ziva kuko tudashaka gukora nk'abikorera kugira ngo dutere imbere. Ivyo mbere biraboneka cane mu bize. N'ubu hariho abacifata nk'abacangero, umenga bakorera uwundi. Mbere muze murabe n'iyo hagize ikimugora, aruhukira hariya iwabo w'abakoroni. Turabibona, umwambasaderi urasanga ahejeje ikiringo ciwe, aho gutaha i Burundi aca agenda hahandi ku mukoroni, agaca avuga ngo bariko baramutoteza, abeshera igihugu kubera wa mutima wo kugikunda atawo. None nk'umuntu yaserukira Uburundi yoja gusaba ubuhungiro avuga ngo bariko baramutoteza gute, kandi yahora ahembwa n'igihugu? Mugabo ni ukubera ako gatima k'ubucangero, umenga ntituriko dukorera igihugu cacu. Hariho n'Abarundi usigaye umenga ni inderetsi barerekeye nye n'umurima. Muzobumva aho guhanura bararega. Muze mwumvirize, aho bokwegereye indongozi baca baja kugumura bene gihugu kugira ngo uburongozi babugambararire. Ivyo vyose ni vyerekana imvune ubukoroni bwadusizemwo. Ingaruka rero nta zindi zari kuza atari uko ubwa mbere twaciye duta imico n'akaranga, kuko kera Umurundi yarangwa no kugumya ibanga be no kwigumya. Baratubwira kuva kera narindi imbere y'ubukoroni yuko umwana yarezwe atibaraguza kandi ntagira umunoho. Aho hambere hahise, imbere y'umuzi w'abakoroni, umwana naho yaba agiye kurahura baraye ubusa, bakamubwira ngo banze afungure, yababwira toya naje ngize, kandi azi yuko baraye ubusa. Ntiyashobora kuvuga ko baraye ubusa, ntiyashobora kuvuga yuko barariye inyama, carazira kwibaraguza. Kera Abarundi bari imvuga kuri, mugabo haraje iyindi ngeso y'ikinyoma, aho bavuga ngo utabeshe ntasumira umwana. N'umuntu wabona yarakwiye, yarageze mu myaka y'inararibonye, yarageze guhanura abandi, ugasanga ikinyoma kimutanga ku munwa, akabesha bibona, ivyera akabigira ivyirabura, kandi yari umuntu yashitse muri ya myaka y'inararibonye. Ako rero mumenye iyo ni imvune dutegerezwa gukosora. Twaratakaje koko umuco wo gusenyera ku mugozi umwe, ubumwe bwacu bwarasambutse. Ubu uravye neza, Abarundi umenga no kwihahira. Intwaro y'igihugu yahindutse amagaburanyama. Ivyo siko vyari bimeze, ni umuco mushasha wazanwe n'igikoroni. Mbere rero uravye neza, ubumwe bwacu indongozi nizo zabusambuye, kuko ntawe ryari byarakabonetse aho indongozi atakindi zitekera umutwe atari ukwica bene Burundi. Ntituvuge ngo vyose ngo birirabura, hariho ako batwigishije. Baratwigishije gusoma no kwandika, mugabo ingorane baduteye, uko batwigisha gusoma no kwandika niko umuzirikanyi wacu nawo wo gukora wagiye uragabanuka. Baraduhenda ngo warize ngo uce utera imbere kandi udakoze, ngo ukize ngo akire isuka, ngo ukize akiri iwabo, kugira ngo n'uwize ntihagire akamaro azomarira abenegihugu, ahubwo acaba umukozi wabo. Niho umutima w'ubucangero wavuye, kuko igihe yaba umukozi wabo bamuhemba amahera avuye iw'umukoroni, gushika naho n'igihe yagenda bose babona bati: "None tuzosubira guhembwa n'iki?" Muribuka n'ijambo umuganwa Rudoviko Rwagasore, incungu yo kwikukira k'Uburundi, yaravuze ati: "Nimwe mwatureze, ntimuturekure", kuko hajya yarabona yuko batazosubira guhembwa. Erega yari yabibonye. Ni ukuvuga yuko nta waciye atwigisha ingene twokora tugateza imbere igihugu, kuko na Rwagasore yahabona, yabona ko azoshinga amakoperative, baciye bamugandagura. Turabura rero iyo tuja n'iyo tuva, kuko abasigaranywe igihugu bagiye kugandagura bagwaniye ukwikukira, murazi ko bari aba PDC. Abo ba PDC rero ntacyo bari gukora kugira ngo Uburundi butere imbere. N'ubu muze murabe, abize bose bahurumbira kuja iyo barya batarushe. Mu minsi iheze narabajije igihugu baba baranyumviye co bakirusha ubwiza Uburundi, ndakibura jewe. N'abandi baravuga ko ataco barabona ciza kurusha Uburundi. Nca ndabaza nti: "None hajya muhurumbira kugenda hanze, muba mugiye kurondera iki? Ntiba mugiye kurondera akaruta?" Kandi tubiravye neza, twasanze abava ngaha bagiye guhurumbira ibindi bihugu babahunze gukora, babahunze ibikorwa kugira ngo bagende mu bihugu bobo bakoze gushikaho batera imbere. Nta gihugu tuzobona na kimwe cyateye imbere bene cyo badakora. Mbere harateye n'igihe ndabaza nti: "Mbega iyo bariko baragenda, ko bagenda i Buraya, bagenda muri Amerika, bakagenda i Dubayi, ko mbona badahurumbira kuja mu Bushinwa, kandi viza yo mu Bushinwa yoroshe?" Nca nsanga mu Bushinwa nta urya adakoze. Bagenda rero aho barya badakora. Si ukwanka igihugu, ni uguhunga ibikorwa. Nagira ndababwire, Barundi mukunda igihugu, ngo tuve hasi dukore. Nitwakora tugatera imbere, muzobona bajya baduteye akagere bagaruka, kuko bashaka aho barya batarushe. Tugarukane umutima wo gukunda igihugu. Ngaha umuntu yoca yibaza ati: "None dukora iki? Twosaba iki Abarundi?" Ubwa mbere ndabasabe, Abarundi mwese, dusubire neza dusanasane bwa bumwe bwamye buranga Abarundi. Ndanezerewe cyane ko kuri uyu munsi tuwuhimbaje ata muntu agicuruza ubwoko bwiwe, ata n'umwe agicuruza umugambwe wiwe, atawugicuruza intara. Dukomereze aho rero kugira ngo bikunde yuko dusubira kwisanasana neza. Bidusaba ko twikura ko umutwaro w'ivyadushikiye, kandi turi kumwe twese. Ntidushobora kwiyunga twikoreye umutwaro w'akabi twaciyemwo, Uburundi bwaciyemwo. Ubwa mbere rero nitubanze twumve ko hahomvye Uburundi, hahomvye Abarundi, tuvyumve uko. Ivyadushikiye rero, kugira ngo tuvyikure, ni ukuri kwabaye. Uko kuri dutegerezwa kugushira habona twese, tukumva ko Abarundi twahomvye, tukerekana neza ivyo vyabaye, hanyuma abo vyakomerekeje tubaremeshe. Muga tugumye duhakana ko bitabaye, abo vyashikiye baca baguma bakomeretse ku mutima, kuko baguma babona ko bizosubira. Ariko twese Abarundi tugiye hamwe, tukabishira habona, tugaheza tukaremesha abo vyakomerekeje, tukifatanya nabo mu mubabaro, tukumva ko ari Abarundi nabo bababaye, ico gihe tuzoba turiko turabereka yuko bitazosubira, hanyuma Abarundi bose bareme.